Ben oui, le sommeil. Bien sûr. Le sommeil, quelle richesse. Mais qui a inventé ça? C'est moi. Non, allez, fous-moi la paix. Non, mais vous vous rendez compte? Le concept, tu te couches horizontalement. Mais je sais que vous savez comment on dort, mais je reprends les fondamentaux. Tu te couches horizontalement, ça libère les tensions. Tu fermes les yeux, ça crée l'obscurité. T'imagines? Le pouvoir t'éteint, comme ça, clac, vous me faites chier, j'ai sommeil, j'éteins, paf. C'est pas mal. Non? Enfin bon, remarque, s'ils avaient terminé le boulot correctement, on aurait deux petits clapets aux oreilles, mais enfin. Si, c'était pas du luxe, petite valve. Les valves, ils savent faire. Tac. Imagine, relié aux yeux, comme ça. Tac. Ce serait fou, non? Quoique non, parce que pendant la journée, qu'est-ce que t'as dit? Non, ça marche pas. Autant pour moi. De la merde. Non, je retire. Et donc, alors, tu te couches, tu fermes les yeux, et tu te réveilles quelques heures plus tard, mieux. La chance! Non, mais on a été gâtés, je vous signale, hein, parce que parmi tous les êtres vivants, parmi tous les animaux, je vous rappelle qu'il y en a énormément qui dorment debout, déjà. Bien sûr. Puis, tu en as qui n'ont pas de paupières. Le poisson, il est crevé, le poisson, il n'en peut plus. Il dort jamais, le poisson, il cumule, lui. Alors déjà, il peut pas se coucher, s'il arrête de nager, il coule, tu comprends? Donc il est en mouvement perpétuel. Il peut pas se bander les yeux, il a pas de main, ce con, les nageoires sont trop courtes, il est là, il erre, épuisé, à la recherche du repos, tu comprends? Il voudrait mettre sa gueule dans des algues, ou ouvrir une coquille Saint-Jacques pour faire masque de sommeil, quelque chose, faire la planche, bah non, ils vont croire que je suis mort, il en peut plus. Bien sûr, il préfère être pêché au bout d'un moment, je suis sûr. Les poissons, d'épuisement, ils se rendent, bien sûr. Ah bah, il voit un filet de pêche, il se dit, oh, un hamac, et il y va. Il a tellement besoin de... bien sûr. Mais c'est aussi pour ça que le poisson est très limité intellectuellement, tu remarqueras. Bah parce qu'il dort pas, donc ses cellules sont dégénérées, lui, il se régénère pas, tu comprends. C'est pour ça qu'il a rien fait de sa vie, il a pas évolué depuis des millions d'années, le poisson. Il fait toujours le même truc. Nous, on a conquis le monde, quand même. Tiens, bah, on a exploré les fonds marins. Nous, on a été foutus d'inventer les bouteilles à oxygène pour pouvoir y aller, tu vois. Lui, jamais il est sorti de son milieu, le poisson. Alors, t'as jamais vu un petit poisson porte de Versailles avec des bouteilles d'eau de mer? Et un masque à eau? Bah non, trop con. Non, c'est juste pour vous rappeler quand même qu'on a été très gâtés par la nature, nous, hein. Ah bah nous, on a tout pour réussir. Je veux dire, malgré nos défauts, tu vois. On a le sommeil, on a la bipédie, on a l'appréhension plus index, on a le sourire. Le sourire. Le sourire, alors là, pour le coup, on est vraiment les seuls. Hein. De tous les animaux, genre, t'as jamais vu un hippopotame sourire, excuse-moi. Hein? Bon, en même temps, lui, il a toutes les raisons de faire la gueule, l'hippopo, il est sourire, là, il me gêne. Je suis gros, je le sais, hein, je suis pas con, hein, j'ai pas de miroir, mais j'ai la rivière. Hein, et ben, je vois bien que quand je fais une bombe, y a plus d'eau après, laisse tomber. Hein. Tout le monde tire la gueule, je le sais, merci. Pas pourquoi je suis gros d'ailleurs, parce que alors, je vais te dire, c'est pas avec ce qu'on bouffe ici. Hein. Hein? Ah bah la savane, là, c'est pas celle de Papy Brossard, accroche-toi. Hein. Rien avec tes. Mais apparemment, d'après qu'est-ce qu'on m'a dit, mon père était gros aussi, paraîtrait. Ouais, mon grand-père aussi était gros, apparemment, on est une race de gros, quoi. Tiens, j'ai deux gros chicots qui servent à rien, là, en plus. J'ai des narines comme as, des oreilles ridicules, proportionnelles à la queue. J'ai de la boue plein la gueule et de l'eau jusqu'aux couilles. J'en ai ras-le-bol. Ah, lui, il voudrait mourir. Pire que le poisson, lui.